tantangan. A kecek kaum Quraisy, siapo sajo nan bisa mambunuah Muhammad atau mambawo kapalo Muhammad tu je, palo aje bawa di nyo, badan dosa. Iyo dipancuang kapalo itu, dijinjiang awak. Dibayar oleh orang Quraisy 1.000 ikua unto. Tu hadiah sia nan bisa mambawo kapalo Muhammad. Kapalo e ko, kapalo e. Ini apo ini kapalo e? Ko siang lo dia nanti. Kapalo ko, kapalo. Siang ni pikia ni. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Samo kito hormati tamu undangan kito, Bapak Epi, sebagaimano kito sadari basamo, beliau inilah kandidat calon wakil bupati dari Partai Gerindra dan PKS. Bupatinyo Bapak Haji Refrizal. Beliau itu urang Sikumbang Balai Basuang. Kalau baliau Pak Epi ko, inyo urang Lubuak Aluang. Insyaallah bisuak ko awak ado ampek calon. Haji Aciak Suatribun berpasangan dengan Pak Ramang, Pak Epi berpasangan dengan Pak Haji Refrizal, dan Wali Peri berpasangan ambo ndak tahu. Sudah tu ado Jotos namonyo, eh. Jotos. Pasangannyo ndak salah Jotos ko Jotek. Ah, Jotos Jotek, Jotos Jotek. Iyo, bunyi ndak tanak. Tapi antara cukuik kursi ko nan lah positif baunyo, nan lah cukuik kendaraannyo tujuah kursi labiah, Aciak, Aciak, pasangan Pak Epi, Ciak tu nan lah cukuik baru. Pak Wali Peri tu tahu ambo nan lah cukuik tahu. Selanjutnya yang menghormati Bapak Wali Nagari Lubuak Aluang. Oh, salah tulisannyo. Nyo Lubuak Aluang, nyo Lubuak Aluang tulisannyo nan bana, eh. Beda lah nama tu. Selanjutnya yang menghormati Bapak Wali Korong, Kapalo Mudo, Urang Tuo, Pusako Sumando, khusus dan istimewa kapado guru-guru kito yang berhadir. Malam kini, dengan berkat rahmat Allah yang Maha Esa, kito bisa basamo-samo di surau masajik ko dalam rangka manyambut atau syukuran tahun baru Hijriah. Alhamdulillah, Bapak Ibu, mau dah nan di Bukittinggi tu, kamu. Kau dah ada, dah ada. Wah, mano? Udah, tetangga mano? Ketua tu. Biar je. Udah ada, Mas Pandu, di tempat ini. Oh, dia kecil, sekarang tahu saya lima. Oh, iyo, gagah lagi di rumah tangga. Yo, yang menghormati selanjutnya Bapak Ibu. Tahun 2020 ko tahun istimewa, di mana Allah Ta'ala di bulan Agustus ini Ado duo peristiwa besar. Yang partamo, kemerdekaan RI. Nan kaduo, tahun baru Hijriah. Masih tangiang di talingo kito. Proklamasi. Dengan ini, kemerdekaan Republik Indonesia. Kami nyatakan kemerdekaan Indonesia dan sagalo yang bersangkutan dengan pemindahan kekuasaan akan diatur dengan seksama dalam waktu sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 45, Soekarno-Hatta, 2 ari balakang, tanggal 17. Kini tanggal 21, tahun baru Hijriah, pindahnyo Rasulil Habib dari Makkah ka Madinah. Ini yang patuik kito syukuri basamo dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Cubo sabalah, Alhamdulillahirabbil. Awak lah diagiah pulo. Salanjutnyo kito barsalawat kapado arwah junjungan alam, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sademikian. Janji lah diarek, padang lah diukua sabulan nan silam, bahwa kini kito memperingati tahun baru Hijriah. Disampaikan dek guru kito nan partamo tadi, bahwa hijrah tu aratinyo pindah. Dari indak sumbayang, sumbayang. Dari indak amuah bakasapoan, bakasapoan. Dari indak amuah mambayia utang, bayia utang. Nan ma nan indak ado baampulai. Ado awak nan indak baampulai? Ah, carilah lai. Ah, jan tasingguang lah tu, nan tuo-tuo, jan dicari juo lai. Model duo mati tu. 2 ari tu lah bagalek mati. Apo uni-uni nan matah-matah acak tu nak marah. Carilah, tapi kalau ado ampulai awak pado je lah itu dulu. Oke, Bapak Ibu, pusako, sumando, mamak-mamak, guru-guru yang kami muliakan. Jadi, apo yang harus kito isikan kapado Hijriah ini, dan apo yang harus kito isikan kapado kemerdekaan? Sajak tahun 45, lah 75 tahun awak merdeka. Insya Allah, urang nan tibo ko ndak ado marasoan dijajah. Mak lah umua mak, mak. Ah, dah, dah. 20 lah. Oh. Cewek kok 20. Ah, kalau 70 berarti ndak badapek merdeka dah, Bang. Samo kito. Samo. Ajo barajo 42. Labiah ajo. Sadoe samo kan, ya? Termasuk ambo, siapapun Anda. Nah, kita kembali baliak ka permasalahan. Dikala kita lah merdeka, apo yang kita isikan? Mungkin kita isikan merdeka dengan pendidikan, mungkin dengan perekonomian, mungkin dengan membangun mental dan spiritual, mungkin dengan membangun jalan, membangun rumah, membangun negara dengan segala profesi Anda. Kalau ambo buek judul, Bapak Ibu, isilah kemerdekaan itu menurut profesi Anda. Anda jadi guru, ajarlah dengan baik. Anda jadi murid, belajarlah dengan baik. Anda sebagai pemimpin, pimpinlah dengan baik. Anda sebagai pengusaha, berusahalah dengan yang baik. Itu makna mengisi kemerdekaan. Kemerdekaan tu, Bapak Ibu, samo jo awak diagiah dek mamak ulayek tanah 5 hektar. Lai tantu dari siko tanah? Tanah ndak tantu? Kalau digalak aneh ko. Tanah, tanah. Ah, ko tanah 5 hektar, Bagindo, kecek ka pulai awak. Ambiaklah. Dipadian je tanah tu, lai bisa awak manyabik padi? Dak ditanam, dak dirambah, dak diladangi, lai amuah barasil? Takah tu lo negara merdeka. Sekian luas bujur timur lintang utara itu semuanya disarahkan oleh pejuang kemerdekaan dek para ulama-ulama besar. Maka kini tingga awak mananam. Kalau dak ditanam, ya udah, mode ko je awaknyo. Mako tanamlah dengan ekonomi, tanamlah dengan berbisnis, tanamlah dengan berpendidikan, sagalo kemajuan kito tanam. Maka, bilo kito mananam, mako kito lo manyabik mamanen. Awak ndak sato batanam tu, sato je manyabik, apo lah. Aden dek ko ka sawah, maleh dek ko bilo manyabik, den nyabik lo. Jadi sabik padi urang. Ah, ganti padi lo. Ndak gilo anu. Urang gilo mah. Mang, sawah, sawah sia sabik, den sabik, itu bagangan lah. Iyo, basawah malai, mananam ndak ado tu mamanen jo. Sadangkan ambo, Bapak Ibu, satahun baru sudah jadi tuangku, ambo tanam sawit 2 hektar. 2 hektar di Tiku kampuang ko. Awak lah baumah, sawit lah panen. Ah, mujua urang umah awak. So, indak, urang umah, urang umah itu jadi kajo. Jadi, sawit, tanam sawit, sawah, lado, padi. Ko indak baumah ka suantiah lo. Ndak takana-kana di kampuang ni, guna itu je ni. Digali gini siang malam. Ah, itu tentang kemerdekaan. Kaji wak dah itu, Ngku. Kaji wak kini adalah hijrah. Tadi kakak ambo Ungku Sarial, ndak asing lagi bagi kito baliau ini, Bapak Ibu, lah diisi makna hakiki hijrah. Makna hakiki ko makna subana adoan perubahan, perpindahan. Nabi hijrah tu, bo, angok e tantangan. Ah, kecek kaum Quraisy, siapo sajo nan bisa mambunuah Muhammad atau mambawo kapalo Muhammad tu je, palo aje bawa adinyo, badannya dosa. Yo dipancuang kapalo itu di adi jinjiang awak. Dibayar oleh orang Quraisy 1.000 ikua unto. Tu hadiah sia nan bisa mambawo kapalo Muhammad. Kapalo e ko, kapalo e. Ini apo ini kapalo e? Ko siang lo dia nanti. Kapalo ko, kapalo. Sia ni pikia ni. Sia nan bisa mambawo kapalo Muhammad iduik atau mati, diagiah hadiah 1.000 ekor onta. Onta 20 juta sikua, ibarat ka bagadang ini. Kali 1.000, 1.000 kali 20 juta sama dengan 20 miliar. Apo nan digalak? Sado ka galak. Gagah ni wak gini tu, ta. Oh, nu pasal tuo baru patang, bah. Awak ni kecek ni tuo. Inyo nan lah bauban, awak ni kecek. Astagfirullah. Mangko manunjuak seorang nan banamo Surakah. Sarakah. Sampai kini Sarakah tu tanamo bana kan? Sarakah sangaik pajabanyo. Itu kan, eh? Wahai pimpinan, saya bersedia membawa Muhammad ke sini, hidup atau mati. Laksanakan. Dipatiang kudo atau unto. Nabi lah jauah dikaja. Tararak, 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 tararak. Lah nampak sorban Nabi maombak-ombak. Nyo di Makkah Madinah ko, Pak Ibu, eh. Ndak ado batang kayu nampak lapeh je sabalah. Ambo dari Makkah ka Madinah tu, dari Madinah ka Makkah naiak oto, eh. Ndak ado basobok batang sakaduduak sabatang, eh. Iyo, dari cuan ado kali ambo, Bapak Ibu, pai ka sinan. Ambo ndak mambangga ado pai ka Makkah doh. Tapi ambo carito ambo deh tu, batu, eh, nye. Ko diagiah awak dek Rajo Salman tu tanah 2 hektar dajan ge, Bang. Oh, ambiaklah tanah 2 hektar ni, maka kana dek dah, eh. Nanam lado dak bisa, nanam ubi dak bisa. Jalan ka rumah mah ditikul itu. Ubi dicampak aja, Pak. Sakarang paho, Pak. Yo, bana kalau kampuang awak rancak baru itu, yo bana santiang. Tapi awak kadang-kadang mengelola kurang pandai. Di bawah bumi ada minyak, ada nikel, ada besi, ada timah, ada emas. Kama pai ko, Freeport sekian ton ka Amerika itu. Ada pe nyo, ada pe pi sene. Bali okok, ada pe urang-urang gadang, awak je cebeh nyo. Alai. Itu dulu Bapak Ibu, amang kain. Bapak Andi. Ini alah, awak lah pai makan di Indonesia, awak lah. Uja ko ndak ka salamo ini ado mah. Ah, bantuak e. Urang ko Kak Epi, dia lah talalu cinta ka Bapak Epi. Apo je basabuik galai. Tapi ado urang ko nan busuak ati, mayang je kalang je dalam. Tuanku Muhammad Arif ko mangaji ko malawak. Padahal kaji lah barantang-rantang dah tadi. Ayo. Ah, ini ko contoh saudara. Kalau laki-laki, alhamdulillah, seperti saudara. Kalau laki-laki tercerah, alhamdulillah, saudara. Baa, boleh talok mangaji laki sangah sabaleh? Sampai dia, oh. Bunuh, tu lah bunuh namanya. Nah, ibu lo jawab. Oke. Surakah barangkat. Badapek. Nabi ko tahu awak khasais e. 10 keistimewaan Nabi, salah satunyo, Nabi bilo mancaliak ka muko, nampak ka lakang sakali. Lah talok dah awak tu, Pak Wali. Putiah tu itam aja. Ah, jadi foto boy gagah. Eh, Bebo, ambo bia kaba, eh. Kalau Ungku Mukim, YouTube e lah manimbo batanggo 5 juta. Ingin mancaliak ceramah ambo tiok malam, bukak Muhammad Arif TBS, akan bertemu ceramah apo nan takana. Like and, wali lah tahu, eh? Like and share. Seluruh urang nan ba-HP Android, tolong buliah capek cukuik, eh. Nah, jadi awak sudah ko mangaji di rumah, eh, lai. Ah, ambo live streaming je, lai. Ambo di kamar ambo je, lai. Ibu, bapak, ah. Tak usah bayia-bayia, Bu, gratis. Manonton tu lah bayia langsung, ha? Iyo, dah. Macam anak dia, dah. Awak samangaik nan caliak urang kami. Patamo gak langang awak sini. Kini lah mulai awak kami baliak. Bara banyak awak kini, Tungku, ado 200 urang lah, dih, dah. Nah, Bapak Ibu di mana saja Anda berada, menyaksikan secara langsung, secara langsung, secara langsung, secara langsung, silakan secara langsung, nggak apa-apa. Bisuak caliak yang asli di YouTube. Pasti basamo, banyak di YouTube Tungku Mukim, banyak di YouTube Om Muhammad Arif, nan dibuek di adiak-adiak ambo. Ambo ndak mambuek, ambo. Nan mambuek YouTube tu adiak-adiak tongku-tongku ketek-ketek di bawah ambo. Ambo cuma bacaramah je siang malam. Buliah tadi ambo tabliak akbar di Musajik Sibueh, di kampuang Wali Peri lah tu, Pak Edi. Ah, tapi Pak Weli, Weli nak tibo urang tu dari Jakarta. Ah, kini siko, bisuak ambo Bukittinggi, Sungai Landin. Ari tu, ari Akaik, ari Sabtu, ari Akaik dulu yang menghormati, terus jadwal ambo sabulan ini udah panuah untuak acara tabligh akbar dalam rangka sambut tahun baru Hijriah 1442 Hijriah. Lah baliak. Nabi caliak ka muko, samo jo ka balakang. Nabi bajalan jo unto. Si Sarakah tadi lah pakai pedang panjang, lah ampia ka badapek diayun pedang. Maka maayun mulai wa, tapuruak kaki unto e. Ah! Aniang alai. Ah, Nabi banti dulu tu. Ah, pai Nabi. Dia ayo, ah. Tapuruak unto e nah, kan. Ditolong e dek Nabi. Tolong ka elok. Pajalah ka mamancuang e. Ah, ditolong e. Ah, tagak lah. Ah, nah, iyo baliak lah. Lah, pai lo Nabi. Nabi lah pai dikaja lo baliak. Alah, ampia ka badapek lah, ka dipancuang lo, tapuruak lo baliak. Ah, turun lo Nabi liak, ado awak ko. Bancah indak apo tido di jalan padang pasir nan rancak kareh tu, ah, tapuruak unto e. Paja dalang, ah. Ah, ditolong dek Nabi tu. Cukuik tigo kali ditolong Nabi urang nan ka mambunuah, eh. Ini iktibar untuak sagalo urang Suantiah. Nabi urang nan ka manguduang kapalo, eh, nampak dek. Urang mancuang tu nampak dek. Nyo kalau mancuang, ah, tu aku doa jadi mancuang. Nyo kalau mancuang, oh, baru jadi ya. Itu Nabi ditolong urang nan ka mambunuah, eh, urang nan ka maniayo, eh, ditolong, eh. Ditalok dek awak tu. Tuan Niang. Manga urang nan ka mambunuah urang ko, urang mancaliak ampulai wak je sakik ati wak. Caliak ampulai wak lamo caliak. Ha, tu dah, Pak. Kalau ambo ndak pulo, Bapak Ibu. Kalau urang rumah ambo ndak, tahu ampulai ka dicaliak urang, dipiliahnyo baju. Tadi sal disuruah sal ijau. Takana dek ambo, kalau ambo tingga beko, ah, ko sal disalangan urang. Ha, lah disasah di rumah, lah digosok, itu dikumuah dulu ko karagian. Sal ijau tadi supayo samo jo kain, ceh. Ijau ko pakai ah, ceh. Ha, supayo gagah nampak laki di urang. Katu nak daro ko, nek, eh. Lah mulai agak tuo, beko awak diusulan ka nak daro pulai awak tu, leh. Oh, Jo. Ambo lah tuo, Jo. Pitih Ajo masih banyak, pensiun Ajo manarimo, kontrakan awak di Pakanbaru, Medan ado, ladang sawit manarimo, kok nikah Ajo jo si Dewi tu baa nyo, Jo. Alah, ka indah iduik tu, Bang. Eh, ini urang rumah nan setia. Tak sanggup mambahagiakan suami, ah, dicarian nan lain untuk mambahagiakan suami. Mantap. Kalau ka sawah, baok awak Ajo. Tapi kalau ka bagalek, si Dewi baok. Iko wanita nan ka masuak sarugo dulu. Oh, cek pulo. Oke, wah, tadi kan nak ada. Biarlah tapi kawan deh, ya Allah, eh. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah, minal khataya. Semua. Astagfirullah. Minal khataya. Kito caliak, Bapak Ibu. Kito ambiak isinyo, Bapak Ibu. Kalau babuek baiak kapado urang nan elok ka awak tu, biaso jo tu nyo. Nyo elok ka awak, nyo pai baralek ka rumah awak. Baralek, eh, pai lo awak. Biaso eh tu nyo. Tapi inyo ndak lah limo kali wak baralek. Inyo baralek lah limo kali. Ah, kali 50 lah, 250 tu. Anak e tujuah. Tujuah urang ka tujuah anak tu. Ah, lah baralek we partamo, minantu lah, besan sama capai jo awak, pai jo. Tibo dek awak, anak awak sorang eh. Baralek awak, anak tibo di rumah awak tu. Baa raso e, sanang ati caliak paja tu? Oh, nak sanang. Bosobok di balai. Dikaja dek paja jo piti 50 andai ni, baa nak takaja gitu ni. Mangalah ko. Samo ye, Pak Eko. Ambo Pak Epinaldi ko baduo jo Pak Kapala Desa tu acok sangaik sabonyo. Jakak eh, acara apo-apo dek game tu yo. Sabonyo urang Sumando yo, ambo, sabonyo Sikumbang, ambo urang ambo Sikumbang lo. Anyo dakek lo samo Jokoni di anu kampuang, anyo sanak Jokoni tu. Jokoni ko wakil beti. Mako baju ambo kayak sabo Jokoni tu anak urang Piliang, aden anak urang Piliang lo. So tribun Sikumbang lo sabuah tu. Si anu Sikumbang lo sabuah eh. Oh, pasangan Pak Epi mah. Pak Epi apo Sikumbang ni? Panyalai, can aku samo ni. Dia sana corona, dia sana corona. Ah, urang Caniago ko dulu pernah dikenal suku Nabi. Cubo Buya Mato, Buya Kuniang, Caniago. Buya Selero, Caniago. Buya Papane, Caniago. Ah, ni kecek urang suku Nabi Caniago. Kadang lo itu ai. Ah, Bapak Ibu. Samo tu nye. Pak Epi ko lah baumua pado ambo, mungkin angkek induak ambo ko. Lah 50-an di ateh umua ko. Bagalek manga-mangaik, alun pernah awak diundang ambo undang lai. Tapi ambo yakin, Bapak Ibu, kalau ambo bagalek, kini sah tibo rumah ambo cako. Iyo, sakurang-kurang pakiri ne. Iko apo namo itu angko? Berbuat baik kapado urang nan alun pernah babaiak ka awak. Contoh, Pak Epi, baa ka Pak Epi, minyak oto ambo lah kariang, dikaruak je piti. Bara minyak oto Tuangku? Inyo anggota DPR, ndak ka talok bali minyak oto deh. Anggota DPR. Iyo. Anggota DPR bali minyak oto Tuangku ndak bisa, apo? Eh, Ketua DPR Pak Arwinsyah ndak? Kalau Pak? Ketua fraksi. Ketua fraksi Gerindra. Ya. Ah, ketua fraksi di DPRD Kabupaten Padang Pariaman, Pak? Iya. Iya. Barati sabananyo Pak Epi ko, sabananyo Welly Peri tu ndak mancalon, eh, doh. Kalau ndak inyo indak mancalon, Peri mancalon. Kalau ndak Peri mancalon, inyo indak, lah tu nek, eh, mah. Sabab inyo Partai Gerindra. Pemenang Kabupaten Padang Pariaman tu Partai Gerindra. Nah, kursi tu Gerindra. Akhirnyo tu pacah suaro tu, Pak. Kalau mancalon baliau, kasudahnyo samo kalah kaduo ko tu, Pak. Tu samo kalah lai, inyo lah babagi lo, kalau babagi lo, pacah lai. Ah, baa sudah lai. Ambo tanyo ciek, Pak, ambo ndak tahu doh. Kalau mancalon awak jadi bupati, awak jadi anggota DPR, Pak. Pak anggota DPR. Baganti jadi DPR dulu apo mundur sabanta je? Aduh. Jadi, dan bupati alun tantu awak manang lai, Pak. Atau baganti je. La ilaha illallah. Tu harus model tu undang-undang saya. Tu Pak Wali Peri, baganti je DPR provinsi. Ondeh mandeh. Ayolah, nak muah tu dah. Awak dia lah anggota DPR provinsi je, pado manjadi bupati alun tantu. Di kalau positif manang ndak apa-apa. Tapi itu hak mereka. Biarkan dia berpolitik yang sehat. Awak masyarakat ko hanyo mendoakan semuanya calon terbaik, tapi yang ka manang bisuak ko ambo lah tahu. Tanggal 10 bulan 9 ambo sampai, bulan 12 ambo sampai nanti. Yo kan tanggal 9 apa nak? Hari gabaa tanggal 9 Desember. Ah, tanggal 10 awak lah tahu nanti sia nan manang. Tanang-tanang lah. Ya. Pasan ambo cieknyo ko pasan Buya ambo lah, Pak. Siapo nan manang, itu adalah pilihan Tuhan, bukan pilihan awak. Allah nan manantukan garih gatak tangan nan ka jadi. Tapi bilo lah jadi, pasan cieknyo apa itu? Jalan ka surau ciek, lampu ka surau ciek, nan lainnyo tu buek lah sudah tu lai. Sainggo urang masarakaik ko ka surau sanang ati e, nek e. Lah jaleh rajo tu, ah. Ajo mancalon lo. Buek lo. Ah, jalan ka surau kajadian angko nak. Jalan ka surau, baiak aciak itu jo pasan Buya tu. Baiak siapapun nan ka mancalon jadi bupati, tolong jalan ka surau dan penerangan ka surau. Ikolah kepentingan umum. Ah, tu baru nan lain, Bapak Ibu yang berhormati. Lah, tu contoh lah. Babuek baiak kapado urang nan alun pernah babuek baiak ka awak. Kalau urang nan lah babuek baiak ka awak, babuek baiak awak kan biaso katonyo. Nyo lah baiak, bagalek ma awak, bagalek biaso katonyo. Tapi indak pernah doh awak buek baiak ka e, nyo buek baiak ka awak. Itu nan dicontohkan Rasulullah. Bahkan urang nan ka mambunuah e saja, ado sakali Daksur namo e ni. Lah tibo pisau Daksur tu di lihia Muhammad. Muhammad, eh, cameh lo, Mak, ndak ma lah. Muhammad tasanda di bawah korma pulang parang. Tibo Daksur, diambiak pisau, dilakokan ka lihia Muhammad. "Ya Muhammad, hari ini aku pancung leher engkau. Siapo yang mambantu engkau, ya Muhammad?" Kalau awak, baa dah kati. Musuah awak tibo di ateh ado pisau siko. Mungkin tapanca acik di siko. Tapanca ka sungai awak 2 liter kati. Nabi Muhammad dengan tenang saja. "Siapa yang ka manolong engkau, ya Muhammad? Andai kata saya tebas batang lehermu." Ini nada MZ. Caramah ko tadanga dek ambo sakali, dijapuik dek inyiak MZ dulu. MZ tu pernah dulu pai ka pondok pesantren kami, dia, awak pakai, aku pakai ko, Ko MZ Timur sambung ko, yo. Ah, diagiah gala dek Buya MZ ko Tuanku Sidi. Patuiknyo pengemban Partai PBR, Bapak. Ditanyo ka Buya Dadon, "Buya, Tuanku Sidi tu apa, Buya?" Tuanku tu asal kato tuan. Tuan ko yang dipatuahi. Ku tu aku, tuanku ndak tuang doh. Ko ndak tuang, tuang, anu mah ndak tuang doh, tuan. Tambah ku, tuan, ko tuang deh pulo. Kadang ado tungku deh kecek. Ma tungku tadi. Ma den tungku deh kecek. Tungku ado Pak Wali. Tuan. Wali tak tahu lah macam tungku. Tungku, tungku. Tungku, tungku, tungku. Betul lah tungku. Ado deh kecek tungku. Tuang ko. Ah, Sidi itu asal katonyo Saidina. Artinyo pemimpin. Jadi, gala di Minangkabau nan paling tinggi itu Sidi. Sidi, nomor duo Bagindo, nomor tigo Setan sia? Sultan. Setan yang Ah, Bapak Ibu yang berhormati, kejadian zaman itu, Bapak Ibu masih terngiang di talingo, Bapak. Bahwa sesungguhnya, Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati, kecek MZ, "Ya Muhammad, hari ini saya tebas batang lehermu. Siapa yang membantumu, ya Muhammad?" Dengan tenang Muhammad, dengan hati yang jernih dan bersih, Muhammad berkata, "Allah." Apo kecek? Allah. Ulang baliak. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Mandanga kato Allah tu dak sur manggigia. Gemetar, jatuah pedang e. Diambiak Nabi pedang tadi, dibaliakan ka lihia. Ah, baa dak sur, kok den pancuang lo dek ang, sia manolong ang? Kecek dak sur, ndak ado nan ka manolong ambo doh, ya Muhammad, kecuali engkau mau memaafkanku. Ah, diambiak tangan Nabi. Itu lo kayak lo Nabi, ah, diambiak tangan, ah, ko pedang. Pailah lai. Ah, kecek dak sur, sungguh mulia akhlakmu, ya Muhammad. Saya mau membunuh engkau, engkau maafkan. Padahal kesempatan membunuhnyo ado dek Nabi. Kok pisau lah diambiak lah. Ah, saksikanlah ya Muhammad, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Oh, Bapak Ibu, akhlak yang sangat mulia. Awak di Piaman ko, Minangkabau ko, iko nan indak amuah basuo dek awak. Awak punyo di Indonesia ko, Pak Ibu, yang paling tinggi sifat ego itu urang Minang. Ma contoh e. Sapo lah ni lah, salamo ko dak, manga dek ka sapo, den gadang pado e. Dong manyapo yo halun le. Manga dek manyapo e, nyo salah. Den mamuji indak, indak. Ah, di damai dek wali jo niniak mamak ungku gai. Eh, dia mau salasai. Lai, lai. Boleh mau salasai. Lai. Dak ado manando-nando, kan, lian mau ko minta maaf, salah. Lian samo salah, lian mangako. Lai, maaf, awak. Ah, manangih tu. Beko lah babali, babali nyo tu. Ah, den kalau ndak ado wali, ndak kanai maaf, eh, tadi tu. Ado dah sagan wali, iko mode awak ko, wali, mode dunsanak awak, dunsanak ambo. Apolagi suku Koto mode ambo. Urang Koto ko urang paling ego paling tinggi. Ndak picayo awak dong ko. Egoisme paling tinggi Koto. Ambo suku Koto bae ko. Sia datuak ko, Datuak Katumangguangan. Datuak Parpatiah Sabatang Caniago, baru patang ka kamari ambo baru di nagari, oh, Baso, di Baso tu bae, Baso buat dengan Yusuf Datuak Parpatiah Sabatang. Nyo kaji Bapak Ibu masalah raso jo pare. Ah, jadi di tu ambo lah duduak kaji ni Bapak Ibu, ambo baco. Ah, Yusuf Datuak Parpatiah tu lah 82 umua, Pak Pi. Yo lah patuik lo maningga gati tu nyo lai. Lamo kecek ang ke mah. Mak Datuak ndak lamo lai ko doh. Ambo raso-raso ungku, sabanyak ko ungku nan barani mangecek urang lah ampia mati, Muhammad Arif urang. Batanyo nyo, bara umua Mak ni? Alah 70, alah ampia mati, Mamak, caknyo. Ni orangnyo. Kok bangih gai, nan mangecek mode tu ndak bisa sumbarang urang tu, Pak Wali. Pak Wali kalau ngecek asa ndak dipiliah urang, sudah boleh. So, happy cek. Oh, mangaji ya, ibu, aku lah ampia mati, sudah aku mati, bisuak aku ndak dipiliah urang. Lah bara kali ya kok? Sakali tu, maksudnyo malam mancalon yo, mah. Ah, kok disuruah dia mati, paralu nak iyo dipiliah. Tapi paling elok-elok, jadi mancalon anggota DPR dipiliah sudah pada, amin ya rabbal. Amin. Kalau wali nagari mancalon anggota DPR ndak manang, sagan awak sanagari ni. Ciek dari Sauntiah ko, dari luar awak ko, Pak Wali, cukuik kursi ciek Pak awak mah. Ah, ko tambah nan lain. Sabab ambo caliak di anu tu ah, di bagian-bagian Alfredison tu, wali nagari tu. Banyak wali nagari di anggota DPR, Bapak Ibu. Tapi yo kuliah lo S1 neh. Jan arah ambo je, ko S2 je, sarjana surau dapeknyo. SS, sarjana surau. Tapi walaupun SS lah, Bapak Ibu, bisa maariak S3, bisa maariak urang-urang nan bapangkek tu lah. Sabab bilo ambo lah di ateh meja nyo tapaso anok. Tapi anok e lah. Jadi di ambo alun tibo talok deh. Kau nampak jo oto masuak sudah lah. Sudah, mana lo deh. Walaupun pakiah lah tapi baik. Suku Koto baik. Suku Koto baik. Koto suku-suku nan paliang gadang, nan paliang tuo Koto. Koto Piliang Budi Cania, urang Koto Datuak Parpati, urang Datuak, Datuak Katumangguangan. Sayah dengan Datuak urang Caniago Parpatiah Sabatang ko. Urang Koto ko Datuak Tumangguang ko rajo, rajo ka sipaik e. Kalau salah babunuah. Ancak sabananyo kalau itu dipakai mah ndak kalau buek salah urang ko doh. Kalau tu Parpatiah ndak, salah tunjuakan lo. Wah, nyo tinju beko. Ha. Alah, lo, beko bangih kan? Beko nyo kini lo bangih beko. Beko. Ha, tu adaik Parpatiah nan bapakai di Minangkabau, kaputusannyo raso jo pareso. Kalau Datuak Mangkuang ndak ado raso pareso. Salah, pancua. Ndak ado salah lagi bati tu. Tu baru dipancuang masalah lain. Masalah ado muncuang. Jadi kalau itu adaik nan bapakai di Minangkabau, ka timua ndak barau urang Minangkabau buek salah. Adaik ko bapakai di selatan. Nyo Batu Batikam tu terakhir tu pertengkaran beliau, nyo ndak bacakak anu lah, cuma bacakak masalah aturan adat. Ah, Parpatiah ko adaik. Kalau Tumangguangan ko adaik. Ambo tu sempat ngecek patang ko jo Parpatiah leh. So ambo singgah di anu, di kampuang, Bapak Ibu, ambo baco tu. Mano sabananyo gadang wak tu kan. Ah, yo gadang, yo gadang Tumangguangan, tapi adaik ndak pakai Minangkabau lah. Ah, adat Caniago ndak pakai adaik Minangkabau. Yaitunyo raso jo pareso. Peri ndak Caniago sabananyo, Pak. Samo, panjang samo. Panjang itu Caniago samo, ya, Pak? Anu. Ah, gitu lah. Kita santak dulu lah. Kita sekali yang kita sehat aja tadi. Yo, belum bisa minta itu enak ya. Awak anak bujang, Pak, ya. Sampan tu kalau acara besar ko pakai sampan awak je. Yo sampan tu dapek amplop tu. Satu urang ni VIP tu. Jadi ada lah. Kalau ndak ada, dapek suaro kan siko. Bola ndak agiah ungku, lah mati. Ciek kecek dia jadi piliah lain, ndak kalau piliah seorang lain. Eh, jadi nama, ha? Iko politik tu ni, macam ni berarti. Alah, berarti. Tak bisa. Alah, tu bantu aja jalan mulu, kami tadi, ya. Hampir patah pel oto ambo, ya. Astagfirullah. Lah, caliak baliak contoh tauladan yang baik Rasulullah. Tadi kakak ambo Ungku Sadang mangecekan bahwa pindah daripado ndak sumbayang ka sumbayang. Baa carito paja tadi ko? Paja tadi tigo kali perjuangan ingin mambunuah Nabi, ndak bisa terbunuh, ditolong dek Nabi, akhirnyo babaliak pulang. Ai ko doa e, "Wa ya nasiran Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura. Wa ya khaliqa Jibrail wa Mikail wa Izrail wa Israfil alaihimussalam yauma Asyura." Liek ado mandoa Asyura tu siko. Ado ndak awak nan mangecek doa Asyura tu haram? Den cakiak je lah. Itu doa istiarah. Wahai urang nan manarimo tobaik Nabi Adam, wahai urang nan manyegakkan panyakik Nabi Ayub, wahai urang nan lah mancegakkan, nan maampunkan doso, masalamaikkan Nabi Ibrahim, wahai urang nan manyalamaikkan Nabi Nuh dari kiamaik Nabi Nuh, wahai urang nan mancegakkan Nabi Ayub, wahai urang nan mampartamukan kaluarga Yakub, wa ya jami'a samli Yakuba. Wahai urang nan manjadikan Jibril, Mikail, manjadikan surugo narako, manjadi manarimo tobaik, manjadi sagalo macam. Sagalo itu siapa dia? Allah. Nan manarimo tobaik, Allah. Nan mancegak Nabi Daud, Nabi Ayub, Allah. Nan manarimo tobaik Nabi Daud, Allah. Nabi Daud tu doso e, "Wa ya ghafira dzunuba Dauda alaihi salamu yauma Asyura." Ah, tu Tuangku, wahai urang nan manarimo tobaik Nabi Daud. Daud ko doso e sangenek nyo, Pak Epi. Pak Epi mungkin lah tahu sejarah, eh. Tapi kalau Muhammad Arif mansajarahan sangat hebat. Ko diambiak, dikutip dari Buya Abu Kuniang di Suo Lubuak Tajun. Nabi Daud ko, bini e lah 99 urang. Awas, sia ado kato. Ciek e kasi cerak kanti. Jadi 99. Lah, inyo rajo jo. Raja. Suaro hebat. Awak gagah, gagah pado ambo ko lah, yo. Ah, sakali Nabi Daud ko ndak samo awak ni kan, ka kamar mandi kan di rumah awaknyo. Nabi Daud, Bapak Ibu, ka aia ka batang aia. Ado tapian padusi, ado tapian laki-laki, ka babaliak di batang aia, basobok dengan perempuan cantik mata. Nah, ado nan, kau dak ado kan dia? Wah, aku ijau-ijau aja tu. Pada Pak Epi tu, ah, agak tu kecewa ke galak je. Lah tu tando urang ko lah jatuh cinta bana ka ambo kan. Eh, lah, main kau nak canda. Apo lagi ko? Iyo, uni di muko tu nampak ni, kan? Uni tu datang, uni macam cari dia, Pak. Mangarok den pai ka lakang. Tapi lakang ni jamah juo. Ah, jadi basobok perempuan ini, dek nyo seorang raja, perempuan ko percaya, cantik, matah, muda. Bagai je buya, kuniang warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang, kateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang, pajalanan siganjo lalai, pado ka muko ka lakang labiah, alu tatutuang patah tigo, samuik tapijak, indak balasan tiang urang tu. Kecek Rajo Daud, Nabi Daud, "Hei perempuan." "Iya, Tuan Raja." "Siapa Anda?" "Masya Allah, masa rajo lupo ka ambo?" "Yo, siapa engkau?" "Ana zaujah." Oraya, ambo ko istri atau zaujah dari panglima engkau nan banamo Uraya. Oh, jadi engkau istri Uraya? Benar. Uraya yang jadi panglima di kantorku, betul? Oh iya, ada apa Tuan Raja? Ndak, den batanyo aja. Tibo di istana, diimbau pengawal. "Pengawal!" "Siap, Tuan Raja." "Suruh Uraya menghadap ke sini." Dalam hitungan detik, tibo Uraya. "Saya, ya Raja." "Duduk. Uraya, engkau panglima besar. Hari ini ada pergaduhan di tepi barat. Bawa tentara 1.000 orang, perang di sana dengan syarat engkau tagak di depan sekali. Parang di muko sekali, tagak." Bagi kiro tu nomor bara mati tu ni. Dek urang patuah ka rajo e, dibawa tantara 1.000, ayo kito perang. Ha, lah pakai alaik berat sado lai, pakai baju basi. Baru mulai je parang je, nan Uraya lah tagak di muko. Ha, duo kali anu je, ah, mati. Tibo utusan ka istana, "Tuan Raja." "Ada apa?" "Pemimpin kami telah meninggal, Raja." "Siapa, Uraya?" "Betul." "Ah, kalau meninggal Uraya, alah parang tu, pulang sado baliak." Yo, bana padiah diplomatik Daud ko lah canggih. Canggih, baik. Takana dek walai wakatu Pak Suharto ko Pangkostrat cuma. Tentara rakyat. Tapi, wakatu Untung dan Aidit terjebak, Pak, di sikolah Allah maagiah wakatu ka inyo untuak maambiak alih pucuak pimpinan Angkatan Darat. Kamu deh, kalau kami dulu, Bapak Ibu, apa sejarah Aidit, Saparudin, PKI di Madiun tu apa lagi, Pak? Kalau nak sekolah kini, lompong sagu ka dantu deh, Bapak Ibu. Cubolah, serangan umum 1 Maret, serangan ini Super Semat, cubo sabuik anak SMP ini ko tantu deh. Ma tantu deh game-nyo. Ah, yalah, siang-siang aja. Kalau kami tahu, Bapak Ibu, sejarah. Kini pelajaran sejarah tu entah baa akolah ka di ma tingga, kalau ni kok lagi dapek je lah. Ah, di sinan Suharto ko, yo, bana nasib e nan ka elok lah. Nasib e ka elok. Apolah banyak dirongkahan e tu. Kalau sabana e, kalau elok-elok je paja tu. Sia je presiden tu, Muhammad Yani, sudah setelah Soekarno. Atau Nasution. Sudah tu baru di bawah, beko di bawah-bawah tu, Untung tu pahla anu, Bapak Ibu. gagah urang e kuntul. Mo si anu anak itu, anyo bangga jadi anak PKI tu. Ditembak apo jatuh dia tu. Hasiang je karajo. Tuan siko ado nan bangga jadi PKI lah. Cubo manunjuak kini den pasiang lah suaro. Musuh negara, Bapak Ibu. Ah, tu, model tu lo, Bapak Ibu, sejarah e. Dek diplomatik, dek hebatnyo utak si Nabi Daud, pulang parang sudah lah, eh. Tantu nan namuah suami maningga, tu mau tak mau tu mangaju ka rajo. "Tuan Raja." "Ya, ada apa?" Rajo tahu, ah. "Ah, kaba, awak istri raja?" "Iya." "Suami mo maningga, Raja, baa caro e?" "Oh, kalau suami engkau maningga tu murah tu. Apo nan kau pikia, sabanyak ko urang ganti e ko." Yo, Pak Pi. Pak Pi lah tuo, nah paham deh, Pak. Kali ko sobok jambo, tapi kalau di YouTube kecok sobok yo. Di anu mungkin dipotong-potong ni nampak deh. Tapi sia namo Mak Dari mungkin sobok paja ko logi roenye. Nah, bisuak ko, kalau diagiah be kau bali mi oto, piliah. Tapi kalau ndak ado, dah. Astagfirullah, maaf, ambo bagagah tu, nye. Tapi sungguah pun bagagah, pikia jo lah beko tu. Astagfirullahalazim. Ah, akhirnyo, ye, namonyo Rajo Daud, ali, aia, li, tanten, ti, buruang tabang, talo karam, mandangakan suaro ko pakai tunang Nabi Daud itu doa tu. Ambo patunang Nabi Daud tu sakali babaco sajo. Hei, si nago rendang, nan di gunuang nan molok, si pancung jadi angin, di angin lalukan suaro juku, kapalo nan sadang manusia banyak, aku mamakai patunang Nabi Daud. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo Bagindo Rasulullah, aia enti, taia enti, taia enti, tanti enti, buruang tabang talo karam, anak bidodari di sarugo, lagi tajontak, lagi tamanduang mandangakan suaraku, aku mamakai doa suaro Daud, barakat kalam salam doaku, la ilaha Allah. Sadangkan pitunang aja dibaco tacangang, apolagi urang e nah. Nabi Daud tu kalau abang e bebo aia mangalir aniang aia. Buruang sadang tabang, langsuang mati tadi tu. Bidodari awak ko manangan sago. Akhirnyo berkat perjuangan Nabi Daud, akhirnyo dinikahinyo lah istri Uriah. Uriah bangko. Uriah lah diplomatik dicarian caro sungguah parang. Kok dibunuah kasa main tu. Samo jo urang manyiram Baswedan jo anu jo Yaki ni. Sia namo itu nan kanai Yaki tu, Pak Novel Baswedan. Novel, Novel. Novel, alah, buto gaek tu kini deh. Tu adoh ai kajo. Kana lah disiram mato urang ni dah. Wah, maga, paja gilo. Siang-siang ni kajo. Iyo, siang-siang kajo. Astagfirullahaladzim. Ah, dah. Lah nikah, lah dinikahan istri Uriah. Tuhan mangilai. Tibo di muko istana tu malaikat Jibril batinju jo Mikail, sparring e baduo. Sparring den tu doh. Sparring kalau ambo karate do Indonesia, ambo sampai lupa pakai suku itam, ambo. Ambo hebat karate, ambo. Silek balam pandai lo. Dulu, kini dak ado lai dah. Kini lawan dak ado. Sia awak ka basilek, yo, Pak Eti, mata lo kawin lah, kata. Kata lo ambo, kata lo, cuma kini basilek jo ko jo ati je lai. Ah, dak ado silek-silek kalapak-kalapak tu, tu dulu, kalau kini dak ado lai. Ah, bacakaklah Jibril jo Mikail. Alah, pemuda bana. Kalua anu, Daud, eh? Baa siko nak kalian bacakak? Ah, yo ko mah rajo. Cubolah pikia rajo, paja ko rajo kambiang e lah 99 rajo. Sambilan kambiang e? Iyo, kambiang banyak. Iyo, rajo lah 99 kambiang awak. Awak ciek kambiang awaknyo rajo. Ah, kambiang awak ko jo nan diakan e. Amuah mambunuah awak e rajo. Ah, itu dek rajo ka salasai tu nyo, nan ma salah kami katiko. Dek Nabi Daud. Iyolah 99 kambiang. Iyo. Tu ah kambiang urang juo angka lah 99, dek urang ciek angka juo. Tu kecek, katuju lo dek awak kambiang tu kan. Ayo salah angkau ah. Ambo salah rajo. Paja ko lah salah, ndak. Manga salah kambiang siko hanyo angka juo eh. Kang bunuah lo eh. Kambiang lah 99. Wang nan salah. Kalau ambo salah rajo tu, baa maga nyo, ambo kasih rajo. Allah mahukum seseorang akan dirinyo sendiri. Dikecek ni telah menghukum seseorang akan dirinyo sendiri. Malaikat tu mahilang. Dek malaikat ko ilang, Rajo Daud tarangah. Alah. Detong bini 99, bini urang ya bara? Ciek. Ciek, awak nan kanai gitu. Ndak ado pulang ni tu rajo, lansuang je manunggu ka pakubuan urang ya tu. Dicari pakubuan urang ya, sujud je, "Ya Allah, ampun ya Tuhan. Urang ya, maaf." Dalam sejarah, lah 40 hari, 40 malam di pakubuan tu, sahinggo lah balumuik ko di aia batuang. Umpuik aka lah naiak ko pai pi kateh. Agak tu bana urang dulu tu kalau basalah minta maaf. Ah, kalua urang ya. Dikalua Tuhan. Bah. Kalua urang kam sano, eh. Apo kaba, Rajo? Ya Rasulullah, ampun, maafkan ambo, Raya. Ka maoh manga ambo, eh? Maohan ambo. Ambo bukan ambo mamaohan, salah apo? Ndak ado salah, cuma maohan je lah, ndak bisa je, Raya. Ambo salah ndak tantu tu lah maoh je. Sabuiklah kasalahan engkau. Ndak ado salah, cuma ambo manyuruah engkau perang. Manyuruah parang kau, engkau raja, saya panglima. Perang memang tugas saya, ma ado salah rajo, ndak ado rajo salah doh. Ndak itu masalah e doh, Raya. Den suruah ang parang tu, den ka maambiak bini. Iyo, kalau ndak tantu salah, baa mamaoh. Logika je, Bang. Ha, sabuiklah salah. Ha, kini rajo, ado Raya, urang umah tu ado nan ambiak. Siang urang e, kati urang umah e diambiak ka minta maoh je ke. Ha, urang e. Amak, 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 amak. Ndak tahu e, no. Baa kecek. Urang umah amak diambiak urang, tu minta maoh ka maoh, maoh. Tapi ajaran Nabi saat itu ditiru. Woi. Ayo, baik, baik, kita tatanyo doh, ya. Ah, siko Raya batingkah, eh. Oh, jadi tujuan rajo manyuruah ambo parang supayo ambo mati, yo? Sudah tu ambo lah maningga, rajo ambiak istri ambo. Itu, iyo itu bana niaik ambo. Kalau itu, wahai Rasulullah, ndak ka ambo maohan tu lah. Batambah pakiak, eh. Weh, yo. Adaik diisi limbago dituang lah, malah urang ya. Asa lai bamaohan, apo kandak engkau? Kecek urang ya, kandak ambo ciek. Bangun musajik di tampaik tabunuah ambo. Baa kiro caro mambangun musajik di tampaik parang, di nagara urang? Ah, dengan perjuangan Nabi Daud, sampai lamo-lamo dikirim surek, dibeli, diwakafkan. Akhirnyo, urang Yahudi mawakafkan tanah untuak bangun masjid. Itulah masjidnyo, Masajik Masjidil Baitul Muqaddas. Sampai kiamaik, dipersoalkan oleh urang Yahudi. Itu memang tanah urang Yahudi, Pak. Cuma lah diwakafkan ka Nabi Daud. Kok ndak mah bisa musajik tabangun di nan? Kalau ndak diwakafkan tanah urang, baa mambangun e? Tando bukti lah diagiah e, bisa dibangun musajik sinan. Sinan Nabi naiak Isra dan Mi'raj. Ah, di sini, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, akhirnya Nabi Daud dimaafkan, asalkan bilo musajik lah tabangun, baru dapek maaf. Ah, bilo tobaik Nabi Daud ko ditarimo, Tuangku? 10 Muharram. Wa yaghfira dzunuba Dauda alaihimassalamu yauma Asyura. Ah, itu sejarah, Bapak Ibu. Artinya apa? Artinya, di bulan Muharram ini, di bulan Asyura ini, kito diharap kalau buliah, kalau dapek, awak batobaik lo ka Tuhan. Lai ado awak badoso? Sabanyak ko dunsanak ko, siko lai ado nan badoso? Tobaiklah ka Tuhan, leh. Kalau ambo caliak awak ndak lamo ko leh doh. Andai lah 50 bara umua andeh. 60 labiah. Kalau satuih umua andeh, tingga 40 lai andeh. 40 tu tahun, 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 39 tahun. Bara tingga lai? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Ari, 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 minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Minik, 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 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 5 den. Jan urang mati, awak mati lo. Kadang sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, bazakaik indak. Ah, mati, eh. Manga lo mati sakali. Cubo agiah namo, eh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, baco Quran indak, baguru indak, mati, mati a namo ajo dia. Mati a namo ajo dia. Mati ke awak diadok. Mati anjiang, tapi awak dicaliak. Ah, ini waspadalah. Berkat bulan Muharram ini, maka banyak pelajaran yang kito ambiak. Yang pertamo, tobat Nabi Adam, tobat Nabi Daud, disalamaikkan Nabi Ibrahim dari api Rajo Namrud. Wa ya riyasa Ibrahima minan nari Namrud laknatullah. Wahai urang yang telah membebaskan Ibrahim dari panggangan api Rajo Namrud. Dipanggang Nabi Ibrahim tu, masuak ka dalam api. Ka masuak ka api, tibo Jibril. "Eh, Ibrahim!" Ibrahim bujang bawang. "Eh, Ibrahim, waang ka dipanggang Rajo Daud ko, ndak minta tolong ang ka den?" Ah, kato Nabi Ibrahim, "No, no, I can of go down." Apo arati tu, ndak tahu lo, betul. Ambo mananga-nanga aja. Nyo baso duo, no, I can, bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Koverdom, verdomen tu bahasa Belanda. Apo arati, aden ndak tahu tu doh. No, I can of gafar down, koperdon, perdomen. Baso Belando tu. Ambo ndak dapek den bawa urang Inggris Belando tu, siko tu, ndak siko di mana. Kadang-kadang ado ibu ya, ado batiru lah. Oke, Bapak Ibu yang berhormati, akhirnya kecek Nabi Ibrahim, "Ambo ndak ka minta tolong ka engkau doh, Jibril." "Oke lah, ndak minta tolong ka ambo, ka Tuhan ge ndak minta tolong engkau. Engkau ka dipanggang api lah jalo, wah. Engkau ka dipanggang Rajo Namrud, wah. Ndak minta tolong ka Tuhan?" "Ndak. Manga den minta tolong ka Tuhan, ndak nampak dek Tuhan tu den ka dipanggang urang. Manga den minta tolong ge lah. Manyalo api tu nyo den tu mah, manga den minta tolong ge." Kalau kasan tiang ni, pian wajah tiru tu. Imbau lah ungku lah, mangangku imbau doa. Ndak nampak dek Tuhan mansai. Alasan, alasan ciek. Ungku mandoa didanga dek Tuhan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Jan sombong-sombong lah, Wak. Oh, mulai danga kaji Ungku Mamak Nalin, namuah doa. Kuek lah pai doa, lah pai doa. Ungku indak doh. Aden Tuhan tu nyo nampak den, den bansaik tu, eh. Ndak bisa, Bapak Ibu, Hawa urang a ko, ndak samo jo Ibrahim. Ibrahim nyo dikareh, eh, den ndak ka minta tolong ka Tuhan tu. Urang ka dipanggang urang, daripado kuatia lah. Takok buto Tuhan tu, ndak tahu den ka dipanggang urang. Ngai minta tolong ke? Oh, iyo nyo Tuhan Allah ditolong aja sorang tu nyo. Den ndak ka minta tolong doh. Tu dek ka dakek nyo jo Tuhan. Dek tagaso ampia bana jo Tuhan. Ah, kecek Tuhan cek, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, dingin, salamaik-an Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim santai-santai lah api tadi. Kok-kok je. Kok nak inyo api lah doh. Alah padam api, Ibrahim kalua dek. Rajo Namrud aja ngawa. Eh, waang kan ado nan panggang. Tu iyo, ado nan panggang tu baca, nan panggang mati jo nek. Eh, Tuhan ado nolong dah. Ah, bilo kalua Nabi Ibrahim ko dunsanak dari api tu, 10 Muharram. Nabi Adam ditimbok badoso di sarugo, diimbau tobaik di ateh dunia juo 10 Muharram. Nabi Ayub cegak panyakik e juo 10 Muharram. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil dijadikan 10 Muharram. Sarugo narako dijadian 10. Hari kiamaik nanti juo 10 Muharram. Kalau hari Jumaik tibo 10, eh. Kiamaik tu pasti hari e tunjuak hari Jumaik. 10 Muharram, ingek-ingek bisuak wa. Kini sahari Muharram, hari Kamih jo Jumaik. Jamaik, jamaik salapan. Satu, sambilan. Akaik, 10. Sinayan, baleh, anak kami esok tu. Bicara ni bisa lo dietong jo. Rupo se lah tantu doh mah tu, niang-niang je awak je, tong. Ah, dijamin hari nak kiamaik laki kini kalau. Jumaik jo kiamaik je, wak. Kiamaik lah Jumaik je. Kau jauah je, bang. Eh, hati-hati lah. Kau jangan kiamaik, Jumaik je. Salah siang. Astagfirullah. Nah, ini hikmahnyo Bapak Ibu yang pulang. Nan partamo sakali, pagunokan momen ini untuak banyak bertaubat kapado Allah. Nan kaduo, pindahlah. Kalau patang ko sumbayang magarik awak bulek baleneng je, ndak pakai subhanallah, ndak pakai alhamdulillah, ndak pakai Allahu Akbar, ndak pakai salat sunat, kini pakai sunat. Biaso e puaso Senin Kemis ndak pernah. Masuak 1442 ko, usahoan puaso sunat ndak sakali saminggu, ndak lah ka Senin ko hari Kemis, kok talok duo kali ancak bana, saraik no mata-mata minta izin ka suami. Oh, Jo, awak mangaji malam dia, Jo, ingin awak puaso sunat, Jo. Tahukah anda, seorang suami akan bahagia, akan sanang hatinyo mancaliak istrinyo saleh, walaupun nyo ndak pernah sumbayang. Laki diri tu kalabihannyo ndak pernah sumbayang lah. Laki dia, bini dia, antah dia ka surau ki ungko sakali saminggu. Ah, nyo ka lapau. Pailah ka surau den ka lapau. Nyo santiang mah laki ko dia gini ka ungku sakali saminggu. Ah, lah duduak ado caliak ungku tu. Ma laki uni nyo ka lapau ko. Ah, beko nyo nan salang sakali saminggu tu, nan 2 jam tu ungku lu tu. Manguasoan bini e. Kok ka ditunjuakan sumbayang, kok ditunjuakan sunat, sagalo macam, nyo lapau tu. Nyo ndak, urang bakoa ko ndak ado kecek. Atu, ndak ado tu. Lah cukiang, ndak ado lah. Anie, caliak-liak, ndak ado tu lah. Andi bakoa ande tu. Bakoa ande. Wah, den lomak tu, buah. Awak lo dituduah, eh. Ah, ini para suami, kini kito lah masuak, wasmanu, sakur, sadang laki-laki, banyak di mana saja Anda berada, menyaksikan, berubahlah kepada arah yang lebih baik. Ambo alun tahu lai doh, antah lai bisa awak iduik taun katibo antah indak, antah lai ka masuak bulan katibo di suok baliak antah indak. Bulan katibo lah masuak bulan Rabiul Awal, eh. Muluik sansai je lai, banyak suok ko muluik, suok ko muluik, ko muluik, ko muluik, eh. Abih muluik awak ka Isra Mi'raj lo lai, sudah Isra Mi'raj awak ka ziarah-ziarah lo lai, ka bakunjuang lo ka guru lai, baru masuak bulan Ramadan. Jadi, Bapak Ibu, alhamdulillah, kini kito dihadiri dek Pak Epi sabagai wakil calon wakil Bupati Padang Pariaman, yang nyo mintak anyo ciek ka awaknyo, samo-samo awak mandoa neh. Cuma mandoaan, amin ya rabbal. Kalau capai putiak manjadi buah, gabak manjadi ujan, tugas utamo adalah jalan ka surau dan penerangan ka surau. Kalau gaji e dek ditemo je lah surang, masa dek kiro e. Pi jalan ka surau, urang nan indak baampulai kan, ndak usah dicarian lagi ampulai lai. Banyak lah tu kayo mati tu. Kalau urang barandau datang. Payah Pak Epi mancari urang laki e. Dicarian laki mudo je, nak jan tuo dek e. Ha, dia lah inyo mamak e mancarian Pak Epi. Cuma tugas utama kecek Muhammad Arif, ambo bisuak ko dalam puling ambo duo je mano pacuaknyo. Pasangan Aceh Satu Tribun, cek, pacangan baliau ko, cek. Kalau ambo cari dalam piling ambo. Urang banyak calon tu ko. Ambo calon lain ko, ambo ndak ado mandukung siapa-siapa, cuma ambo mandoakan. Kabo ambo tahu, urang tu lah lulus di seleksi, lah dipareso kesehatannyo, sagalo macamnyo, ini sarai lah panuah. Cuma awak tinggal mandoakan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapapun yang jadi bisuak ko, itulah orang yang terbaik di Padang Pariaman. Amin ya rabbal alamin. Panjang sasing di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pantuang ka naiak dunsanak. Tasingguang ka turun mandeh-mandeh apak-apak. Ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahia jo batin. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Pak.